Supa oleng olaing'urani le Sidai TV, enkae olong ena nikitabautua emurua e Lemanet alotu aing'uraa kokoo ole Naeni tena murua amu enkaitoyioni oshi naitoiu intomonok naagira aliki ajoki ore taata tena rishata e corona neta ore intomonok kumok netaa keyieu neisho tenewueji toonkaulele meekure eyieu sipitali peelo aliki iyiook imbaa kumok naipirta nkaitoyiok maape aing'uraa kokoo. Kokoo, Ee, kodi karibu. Kitabautua. Ashe, karibu. Ashe oleng. Iyie ina? Nanu ena. Ehe. Agira ake aendelea esidai. Ehe. Neeku anoto duake report iponunu Ehe. naton aanyu ntae. Ehe. Ee ashe. Ashe oleng amu intoomono iyiook. Ee. Nikitejo ashe oleng. Karibu. Ee eton maa kigira aiteru toliki iyiook inkarn inonok. Kaaji parakuo Ehe. Miriam Ehe. nara ena ole Naeni. Ehe. Ee natii Limanet. Ee. Ee. Nitii Lima neeku ira enkaitoyioni. Kara enkaitoyioni. Ee. Ee. Enoolarin aja kokoo amu ee kanu apa interua ena siai? Ilarin tikitam taadoi duo. Ilarin tikitam ootulusoitie. Mm. Ehe. Mm. Ee mayiolo ena siai oonkaitoyiok tenaa kena siai ake iyasita anaa keeta oshi enkae siai niasita? Ekaata ake enkae siai oonkaik naasita mee enkitoyiore ake arreshu. Arreshu ake duo ena olong etaa eewuo nalo aas kake ore enkae kata pookin naa kaasita ake enkae siai pooki. Ee. Ah mayiolo naaji ena siai oontomonok amu etaa kumok intomonok naajito eyieu ake neisho tiang' amu eturia sipitali. Ketoponari esiana oontomonok tenkaraki esiai e corona. Ee kumok duo oshi ninche nkaitoyio tenkop neeku kelak naa kepuo idialo nepuo idia. Neeku kake ore naa ena kirragata natii nanu naa nanu ake naitoiu. Eitu aikata epuo sipitali. Ee. Intalaku oshi ena siai oonkaitoyiok? Ee. Iropiyiani aja oshi entomononi nabo? Kaitalaku enchata. Enchata entomononi nabo? Ee. O entomononi nai matejo naiu irmao? Naa ore peiu irmao nelak inkeek are amu ore apa te kimaasai naa nkuo are. Neeku ore enkerai nelotu we esaani enye? Ee. Neeku kelak inkeek are amu era nkera are. Amu ore apa irmaasai naa keitalaku taadoi apake siinche nena naatasha neitalaku intare are. Ee. Okay, mayiolo taata ajo kokoo ena siai ino ninterua aas tenaa keeta oshi nkulie masaa nintumia ena tena siai taata tenikilotu entomononi ajoki kaji inko piiyiolou ajo etabayie entomononi etaa kishiakino peyie eisho? Ore ake duo peeku aibung'a naa tenkaina ai naa kayiolou ake ajo keisho ena. Nayiolou enaji eliang' amu neijia naa kijo iyiok irmaasai. Naitayu ina mudonde teine neishiu eton eipotuu nkolong'i ometaba anaa naa neponu duo kuna olong'i enyenak eishoi. Ore paitoki aibung' duo etaa eishoi najoki naa keisho amu keisho neisho. Neisho. Ee. Neeku taata iyiolou openy amu imbung'. Ee iyiolou ake openy amu imbung' naa. Etiu duake anaa enoshi naikoni te sipitali amu ore doi te sipitali naa kisumbuai naa amu ekirikirikini ade nkaik nejo eton elakwa enkerai eitu ebol enkaji. Kake ore naa teyiok niyiolou ake ajo etabolo enkaji eton eng'or ake enkiti rishata amu keetae inkera naaponuponu aakiti kuna nemeeta nguvu nelotulotu akiiti akiti akiti naa kelotu ake siininye duo omeu erishata enye naa napuku. Ee. Neeku keeta taata imbaa nindim atodua ajo etabayie ena tomononi eton eng'or enkerai penyo. Ee pae bara akeyie metaa naa imbung'a amu ira enkaitoyioni niyiolou ake ajo keng'or taa erishata naje. Naa keton ake omeiputa ina rishata amu enkaina naa kintumia iyiok mikiyieu naa nyoo naa enkae nikimpimie mee ena aina ake kake ore dii ena aina naa ketiu ake anaa ina toki nimpimie amu teneibelekenya enkerai naa iyiolo ake ajo eibelekenye naa ore enairragita ainyalaki tenkoshoke naa iyiolou ake ajo keirragita ainyalaki. Neeku enkaina doi kintumia iyiok ninye taata kimpimishore. Ee. Neeku meetae osindano long'asi arem oltung'ani? Aa mikiata iyiok isindanoni mikiata pii osindano. Nemeetae olchani loiji oltung'ani? Ore duo olchani oji keishori oltung'ani oboli naa tentim ake kipuo ayau nikiyieru nikincho. Mikiata likae le dikae. Amaa taata ele shani look entomononi Eh. naa olchani loitasieku enkerai enaa olchani? Ee oloitasieku duo enkerai. Ee. Okay. Netii enaji maishoo ele metolopayu pee elolong'u kuna sapukin kera oleng naa kelopa ake ore peok ilo shani oleng nelaa enkoshoke alaa basi nepuku enkerai. Ee. Kitiaka kokoo ore ena siai ino nitaasa naa itaasa tiatua ilarin oobaya tikitam. Ee. Iyiolo ajo keetae sininye esiai naa kitobirari wenemeitobirari. Ore te kila esiai keetae ake enchoto sidai wenchoto Enchoto torrono. Mayiolo tenaa ketii entomononi nintoiwuo nining ajo eitu taata eitobirari imbaa pii. Eitu taa dii aikata nanu atum duo nena. Neeku kajoki ake ninye Enkai ashe amu ore naa enaa enatolimuo naa naashomo nkera naa eshomo ake etaa keyiolo ake kila mtu ajo kepuku mesidai. Neitu naa eyai sipitali metaa keteyieng'oki, aitayio ake, naitayu ake eyioloi aajo meishu amu kaiteru naake nanu alikio ena nemesidai. Kaji taata inko piiyiolou ajo ore ena kerai etua ashu keishu? Ore piimbung naa keeta naa irbulabul amu ore osarge amaa tenakata nanu oyie tenikintoni naaji aiko inji emaning nanu eng'ony ino ajo keloito osarge? Emining iyie enaai? Naa ata siininye enkerai naa ore osotua nemeitoki osarge alo neiropiju. Amaa taata amu itejo ore esiai naa enkaina intumia, enkaina iyasishore. Enkaina. Naa mayiolo ajo kai inko piiyiolou ajo enkayioni ena ashu entito ena ashu irmao kulo ashu inkera uni neikunari nejia. Ore irmao, kang'as aliki ajoki ore irmao naa isioki oshi ayiolou oleng amu ore piimbung enkitok inji nitum ake nkulie kejek tene, nitum inkulie tene, ore netii ake enkae lukunya olikae dasina netii enkae olikae. Neeku ore tenakata ena rishata nitum ake ajo ee inkera are amu keeta ena kiti rishata. Netii taadoi inaibung'a kake meeta naa enaiko piibung'a ilukuny Etii ake ilukuny ewueji enye. Ketii ake enkae lukuny ende netii enkae ende. Neeku naa iyiolo ake ajo nkera are. Keetae naa enkerai nabo naata elukunya naata naa nkaik, amaa nkaik keetae enaata nkaik ong'wan naa itum ake kunen amu kunen. Inji doo oshi eiko enkerai etonita, inji iko. Nitum ake inkung nitum iloidololi. Neeku iyiolo naake ajo inkera are. Ore peeku enkayioni naa keeta siininye esiai enye amu osororwa le ng'otonye elotu aunoki, ore doi ninye inoshi naalibunye isororwani oleng ketii tenkumoi nena ayiok naalibu. Oo! Amu ine dee eeraki. Taata lewaisho enye tenaa enkayioni. Ore olee pooki meeta olemedumunye ake ina toki naa ele sororwa le ng'otonye eunoki ninye nyoo. Neeku ore oshi inoshi kera nailepu osororwa naa enkayioni oshi narrumoo. Ee. Ore duo amu ketii Ketiu enaa nkayiok oshi ashu eketii duo kulie kituak naalibunye isororwani duake inoshi nemeiul ake isororwani duo maate. Kake tenimbung iyie oltung'ani piishorr naa iyiolou ake ajo entito metii toki. Ore piimbung enenkayioni niyiolou naake ajo ai etii dii enkamusa ene. Neeku neijia taa eikununo. Neeku neijia ikununo. Ee. Kokoo ore oshi te sipitali tenelo oltung'ani taata aisho naa ekiyari, kelelek kiwoshi kofi, kilikini imbaak nairoshi. Oleng. Kanyoo piigira aisumbuanisho, naa ore apa iloito aing'oru ena kerai, emion apa, emeloni apa ining'ito. Todua? Kanyoo, neeku ekiyari oleng meeta enemikijokini. Ekiwoshi doi pii. Oleng. Mayiolo nanu tenaa keyie nagira aibembelesa taata intomonok tene toonkaulele nimbembelesa neeku meyieu sipitali. Mayiolo tenaa imbembelesa oshi iyie enaa irishosho. Ekiarisho sii doi iyiok amu ore nena kuretin naajo matarr inkera nikindong. Neeku ore oshi enikipaashare iyiok osipitali nekiimbung naa amu ore ena kure netaa kiipit nekiimbung peemiarr enkerai. Kake ekiwosh, ekimbung aun nekiindong doi kuna kuretin. Ekiarisho sii doi iyiok, amaa doi oltung'ani kuret oorr enkerai, ng'ae nemeerr? Olee keeri. Ekiari. Neeku meotiki oshi neeri intomonok te sipitali. Ekiari amu aa kiar sipitali siininche enenye amu toonkaik ninye eer ninche awosh isederi. Ee pii, ketii Naa orgosoi kintayu iyiook aidong enaa enkeene. Indong'idong' anaa ieniyene? Ekindong' aa mikien doi ekimbung' ake toonkaik ang' nikintayu enkerai. Nesidanu naa nelo duo enkitok aton nenyoo naa neton eitanyamalita etoishe. Ee. Ekimbung' iyiook mikien. Neeku imbung'ubung'u taata oltung'ani too Ee ekimbung' oleng' ele duo laijo ketaa kuret oleng' nikimbung' aibung'aki. Ore naa taata kuna kera kutiti nikilejilej duo nikijoki eton taa eng'or, mintoki akeyie aipid amu intirring'ayu taanyu akeyie amu eton etioyo emion sapuk. Enkerai ake emaniki epuku amu meyiolo naa emion natii teidialo ino ajo kebaa, nemeyiolo enaidipa atijing'a tenaa emusho. Neeku neijia kinkunaki kuna kutiti amu meyiolo. Neeku keetae taata tofauti iyiolou tenaa kamaa ena tomononi nagira aisho naa terishata edukuya ashu terishata e are uni neeku kepaasha eninko tenintioyu entomononi nagira aisho terishata edukuya wenagira aisho terishata kwa mfano ashu tenkitanyanyukoto Tenkiterunoto. Uni ashu are nikunari nejia. Naa eisidai naadoi ina amu keeku kelo taa siinye neiu enkerai duo sapuk. Neeku ore ake enapa wueji naa kedung'. Kitejo ake tirr kitoki ake aripa. Neeku duo ata taadoi inkera siininye itoiwuo nkumok, kelo neenya eibelekenya nepuku tesiadi. Naa ore ake pee epuku ena nalo tesiadi, meishori metupukunye inaduo naeunye ninye, nitokini ashuk ake ainyiaya enkoshoke metaa melio ninye ata dikae. Paa ore elotunoto nalotu nelotu toonkufu amu kiibok oshi ninye nkaik. Naa ore oshi ore te sipitali ata duo mayiolo, kadol ake ajo ore nena peedoli ajo enaalo erai enkerai, lasima peeyieng'i. Amu kiibok oshi kunen ironyi. Neeku naa ore naa piimbok enkerai aaku kejo alotu nirrumoo ainyiaya ashuk ashuk, etii dii nishuk are uni, basi neeku ore peelotu, nelotu etaa kitorio nyoo, nkaik aiturubare endukuya ee. Mayiolo taata kokoo tenaa amu ore naa piilo sipitali alo ajing' aji ashu alo aisho naa ore piindip atoisho naa ekiripi te sipitali. Mayiolo ntae tenaa inkoko nejia intomonok. Mikirip iyiook, ekincho ake eton eripa openy amu keripa. Keripa taa. Ing'ua ake oltung'ani nejia? Eking'ua ake isiu neripa. Iteru doi ninye aibung'ie ake ilo sarge neibung' Kai dii inko kokoo piiyiolou ajo keripa neton naa iyie irip? Ekeripa naa amu keton doi ina kitok keitoki ake aisho naa ore ake pee eeku eishoi etotiwuo taa anaa apake, etiripa apa aibung'a. Ore ake peeku enakata epuku enkerai nitoki aitirr ajo tirr naa ata doi nena emukase, kuna taa esipitali oshi naaripi, kiitirr ake ata ninche. Ijo doi emeitirr, ekeitirri ake enkerai aitoki. Neeku naa ketii doi oshi naa kitoki sipitali aigil aarip. Ore ake piitirri enkerai aitoki apolol, nitoki ake aarip, netii nemeripi naa keripa ajo maaripi. Neisulie keon ajo maaripi neton taadake naa keripa naake. Neeku mikirip oshi iyiook naa keripa ake, keripa ake. Nemetiru kuna ore tenakata kuna e ang' nemetiu enaa inesipitali, metiru. Kesioki aishiu. Kesioki aishiu ninche nememitiki eton amu ore inesipitali neeku eing'ele oshi toloudo eton. Etii dii apa ai orkokoyo naa keijululo tenitanak enkerai meekure apa eisho eton. Ai kegol doi aajoki. Neeku ore taata ntae nkaitoyiok e ang' nemiripiripi oltung'ani naa kesioki aishiu. Mikirip iyiook naa kesioki aishiu, keishiu ake araka meebik. Ashe oleng' tenkaraki ina. Amaa taata kokoo ena siai taata oonkaitoyiok e ang', mayiolo tenaa tena rishata e corona kakwa masaa iyasishore? Enaa enoshiake kintumia naa oonkaik. Gloves naapiki Ee, ninche kintumia amu etaa naa ekiure naa ata ore inakata duo metaa naa keetuo olorere kumok enkaji, ning'oru ena naikenieki enkutuk meekure dii apa eeta oltung'ani lemeeta ake tenkaji enye pee tenelo naa nilo eneboreki nipik enkutuk ee. Oembe, enkiti alem, enkiti nyoo. Naa ore enkalem naa intumia ake ina embe ninturraa teine iyata ake embakiti oembei pee imbelekeny amu inturraa naadii enda peemitoki, amaa naa ng'ae intoki alo adung'ie enaduo nitudung'e osarge lolikae tung'ani ninturraa ina nintoki aitayu enkae. Kake keedo taa ina amu ore apa eniterunore ina naa ukimwi. Neeku kebarni ninche iyiok toembei neeku naa ore pekibarnieki enino nemitokini abarnie likae tung'ani. Neeku ata tenakata nena nikidung'ie nena kera nemekure eeta oltung'ani odung'ieki enairrag oshiake tiaji mpaka ake enaboli naing'ua olduka. Kesipa oleng. Mayiolo tenaa ketii naaji aelong entomononi nikitaluama naaji nitejo alo etaa doi kegirai aajing aji nebaiki nimiata nena masaa. Ketii aikata luama? Ai eketii ninye eniapa aelong nataana naa kashomo enkang natii enkalo sukuul. Nalo nanu duo ake ayang, ore ashukunye alotu ena nadol ormoruo okwatu nejo ou amu aata enkitok naisho. Paa inyoo naa aata nemaata duake ina safari ina lototo. Neeku enaitoiu naake toonkaik, maata ai toki. Nintoiu ake nejia. Aitoiu ake nejia nalotu ang. Aitukuo ake nanu inkaik teine bahati ekeeta ele tung'ani ena toki duo oshi naelieki inkaik. Spirit. Ee ena taa naironyuni. Keeta oshiake ninche duake enenye. Naajoki inko taayie kokoo eela nkaik amu mee taa makosa duo ang, enkerai naa nemeeta habari. Kelotu naa kenya enkerai terishata enye. Ee etejo kelotu duake, kamaniki daake nanu naa ina kitok enye ake natii inaang openy metii ae. Neeku ketii ai natashare naa nkunini kera natii metii ninye nayiolo ajo matang'amai enkerai. Naipotu nanu aimita orbaribara alotu, nalo najo nchoo duo Enkai aret naa amu amaa naa entoki naewuo ghafla kai naa ikoni. Kokoo ore taadii ena siai oonkaitoyiok naa ijo ore sanasana naa ore entomononi nintoiu naa iyiolo. Kake ore te sipitali naa pooki tung'ani iltung'anak ooyiolo liyiolo Olimiyiolo, kesipa, kesipa. Mayiolo iyie ira enkaitoyioni tenaa ketii aelong nintoiwuo oltung'ani limiyiolo. Eitu atum amu enadoi kerai naake mayiolo, enadoi nagira ayamaki ainosaki oladoi kijanai. Ina naadii ayieu nikinosaki. Naa ore ninye apa duo inakata ekijoki duo Enkai ashe naa amu ore apa inakata neijoi meetae kuna moyiaritin. Amaa naa kaloito nanu duo enkoitoi ai naalok ina nkae tenkoitoi etaa duo epuku enkerai. Tiaji ayiolo? Oltung'ani ake leiking'a otii enkang enye niloito iyie aya eiking'a. Alafu niya saa? Keitu nang'at doi ajo aar torpanga amu kajo kenoormakisu. Kajoito dii emakisui amu ketii apa inakop ketii nkituak ormakisu naemaki. Neeku kajoito ore ena kiyiok paatelejaka enaaji kejo paanya. Neeku ore naaduo entoki sidai aatolikio ninye orpanga lenye enetii paabelakinye irkeek. Basi nabel irkeek nainok enkima haraka napuku. Ore apuku kelua tekutuk aji. Nimiyiolo ena tomononi. Tiaji dii ayiolo, kayiolo ninye nanu ajo keneng'ae inakata ena ade naa aewuo ayiolou enkang. Emenelua naa tekutuk aji najoki ai nanu ijo piilotu anya intasho taa mekure mikinya mime. Ng'ura enda camera. Kaar tele tele panga. Nejo woi mikiar amu kaisho. Neeku ore ejing aji neisho. Nejo miking'ua amu maata enatiu najoki etaa duo ata teneeta enitiu mokure ake aitii ninye atung'uai naa. Neeku aitoiwuo taa ina mayiolo. Aitoiwuo pii ina mayiolo. Nikilak ng'ae iropiyiani? Ai akaatalaaki ninye nkumok e saidi amu mekure duo eeta oltung'ani lemaanyor lenaduo ang. Amu itareto. Amu atareto. Amaa naa amu ore ele tasat iyeki aishoo ilo iropiyiani nkeek uni naisho orkijanai uni naisho entasat are paa emidol ajo etaa etalaa duo kila mtu naitokini aisho orkurum lorker oteyiang'akaki. Natang'asa ajoki kaar. Ai neme taa pesho ketii irmakisu enkop. Najo emakisui ena ketejo ore amu kaomoni ena kitok kanya. Ntasho matelejaki aji paalo anya. Naibung orpanga najoki kitareto amaa duo kitoliki orpanga. Asi, neeku naa najoki Enkai ashe amu atareto naa naa enkerai ake supat ormaasai. Kesipa. Ina taake duo mayiolo. Ninye ake aitoiwuo mayiolo. Miyiolo. Kesipa. Amu kaata olua naa kaloito. Enkop eiking'a doi nanu atii amaa naa enakop aing'ua natii olorropil ijo duo melakua. Neeku kaatolua ake naa ore apa ayie inakata eton meetae kuna tirdo naurei. Aa meetae meetae. Neeku miureyu naa entoiwuo oltung'ani amu meeta ai toki nirripito. Kake ore naa nai tenakata ai ai etagolo. Etagolo oleng amu enotoki imoyiaritin. Enotoki kesipa. Neeku mekure miyieu oltung'ani naa nikilo ashoroo likae. Aa Kesipa. Iton ake oltung'ani we Nkai ino. Kake tena ore apa inakata naa naa eisidai amu meetae ena moyian. Aa enyaaka daake ore tesiadi ake etaa apa ninye ilo kijanai ole sotua kaisho ake ntokiting matii ninye inakop atii ake nanu ena nitarasu tenkaraki eretoto naa apa ena kitok enye. Neeku etejo ore naa apake ena kerai peetumi netejo apake Enkai nang'amaa. Neeku osotua doi ilo amu Enkai nikirriwuo taasa. Neeku ina taake aitoiwuo mayiolo. Ninye ake aitoiwuo mayiolo. Ee. Mayiolo taata tena rishata anaa nkaitoyiok ajo kalo kilikuai iyata te sirkali. Ore taata nanu orkilikuai laisho sirkali naa kajoki peeret iyiok amu ata ninye nena tokiting naa kelo neishunye naa ore piijo etaa ore piijo alo ainyang'u neji emuratare ilo. Tenijo alo ainyang'u inoontomonok. Neji mitum amu nyoo, ilo amuratisho. Neeku ore enkae, ekiyieu doi naa ata intae nintetea iyiok peereti doi siininche iyiok tenena tokiting amu meeta entoki taata nemeeta enkata enye. Kelo ae toki nelotu emoyian torrono. Nelotu ake ae rishata nemesidai. Neeku mikiyiolo naa ajo kainyoo naisuia duo ena toki teneeku eewuo. Amaa naa iyiok inaitoisho meekiyieu naa entoki naisuia duo ina toki enaa entoki naisaidia siininche iyiok kuna aik pee kitum ataasisho. Neeku kajoki taata nanu sirkali kiyieu ina retoto entaret iyiok amu mikiyiolo naa kuna tokiting enaikununye. Nemeitokini aamitiki naai ninye iyiok amu kagira oshi nanu ajo keyieu naa king'oruni impala paa ore ake peeku eishunye kuna tokiting nilo aing'oru naa te sipitali te district alo ajo pee kinchori. Amu amaa naa eishoi emekelotu te ghafla? Eng'ae naa nayiolou ajo keisho ele tung'ani, ekeirura melio neisho naai nemiata. Intayu naake duo amu ijoki Enkai naa taasa. Neeku ina taa nanu ayieu najoki sirkali ajoki entaret iyiok, entayiolo siininche iyiok piiretirete iyiok amu ore naa imbaak e tenakata naa kulie. Ore naidipa atulusoi naa kulie. Neeku ina retoto kiiyieu. Mafundisho. Piifundishae iyiok matayiolo kuna tokiting amu mikiyiolo naa tenakata. Ee. Ketii naaji entoki nabo natorikine kokoo nayieu nikishukokino eton eitu elotu orkilikuai le sirkali. Ore oshi intomonok naisho te sipitali naa ore piindip atoisho nikilikini ena daa nosa, nisioki anya endaa, nkuna nosa endaa, nikilikini eninko piinya endaa. Mayiolo tenaa amaa tene toonkaulele toonkaitoyiok keeta naaji endaa nindim atiaki entomononi natoishe peenya wenemenya. Ekeeta taadoi amu ore sii oshi inche nkuna ang ore enapa kata tenkiteru naa isargeta opa eoki loonkishu. Keng'orokini enkitok osarge karibu ilapaitin oong'wan. Neeku keyieri ake aapik kule nepiki esukari neok entomononi. Ore taata naa keok shai neyairakini duo tenaa ormushele tenaa nkwashen, intokiting naanana. Neyieng'akini enkerr nenya nena kiri. Neeku kenyaanya nena tokiting naanana omeidim atama enagol, ee. Ashe oleng.